Duren, duren, yo. Duren, duren, duren harum manis, duren harum manis. Yang duren, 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 yo, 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 yo. Palimo duren, palimo duren, yo. Kak, tapi kito biso Bang Amir jualan di dalam lorong, ado. Ah, sudah, mudah sano Bang Amir. Kito yang penting laku be, Bang Amir seneng. Oh, iyo. Jadilah ni. Duren kami nanam dewek, nebang dewek. Duren. Jadi kamu jualan duren? Iyo. Iyo, Bang. Kusuruh kemarin nyari duit banyak tadi. Iyo, kan duren lagi musim. Kapan nak cepet kayonyo kito kalau jualan cak ini? Lagi musim. Kaki aku, bro. Kaki masih kepake. Oh, kaki masih kepake. Nah, guys. Ah, ya sudahlah. Oh, jangan. Ini tajam. Sepatu ini. Tajam. Tapi, Bang, kami kan usaha juga. Iyo, Bang, duren lagi musim. Cuman maksud aku tuh, gawe itu jangan kerja keras, kerja cerdas. Ah, kami dak cerdas, Bang. Sekali begawe bisa ngasilke puluhan juta. No. Cak itu. Tapi memang sekarang lagi musim-musim bodong. Iyo. Iyo sih. Aduh. Berarti udel. Bodong. Banci. Setuju aku. Setuju. Kita harus menghasilkan yang lebih besar, Kak. Harus yang lebih. Iya, harus. Di Bang Amir kita harus berpikir cerdas. Cerdas. Bukan kerja keras, tapi bekerja cerdas. Cerdas. Cak mano, Bang, caranya, Bang? Sekarang kan lagi banyak wong nyari WO, WO. Nah. Kamu budi-budike bae. Nah, pas nian, Bang, aku jingok, Bang, yang bosnyo duo jadul tuh nak nikah lagi, Bang. Yang botak-botak nak, iya, Bang, itu. Yang duo kali. Ado yang galak? Yang ado tando terusan capatan, Bang. Ado yang galak? Galak. Sudah duo kali. Sombong amat. Ya sudah, kamu carilah di mana. Gampang ditipu wong itu, Bang. Biasonyo duo jadul tuh galak nongkrong di deket-deket paret. Kamu cari di deket-deket paret. Mati wong apo kecebong itu? Oh iya, Kak, kito cari, Kak. Ye? Duren cak mano? Eh, sudah, aku be. Aku yang jualan. Rugi gitu. Ya sudah, dak. Duren. Kamu jual, Bang? Ya, Bang. Bang, kamu nyari. Aku ngajari budak kerja cerdas, aku yang goblok. Kak, cak mano, Kak, kito ni? Lah lamo nian pacaran. Katonyo nak nikah, dak nikah-nikah. Aku ni lah ditanyoi mak aku. Dak apo-apo lamo pacaran, kan jadi lah itu. Kak, kan katonyo tahun ini nak nikah lah. Bos, nah, lagi diembek wong, Bos. Idak lah, dak mungkin. Siapo nak ngembeknyo ni? Preman lamo. Kan kau yang galak samo aku. Cak mano lah? Iyo, bikin dak jadi sudah, dak jadi lah. Pokoknyo cak ini, kalu mak itu ye, carike yang bagus. Yang megah. Yang murah tapi. Yo, jelas itu. Heeh. Iyo. Megah, tapi salah deh. Tapi belum dipanggil itu. Lagi dulu, Tin. Tadi jingok dak di situ? Layangan? Iyo, ngejar layangan. Kamu ngejar layangan apo? Tenang, apa ini? Ini kami kan dengar-dengar tadi. Baru nak manggil, baru cak ini. Iyo, tadi ado angin-angin siur-siur kan yang nyampe ke kuping kami, katonyo ado nyari WO, Pak. Betul. Jadi nikah. Wong tepat, Pak, tepat. Kak, kemano aku mau? Bukan, kamu nak kebal apo nak wari kami ni? Merpati putih dan kuda liar. Ini perpaduan yang pas, Kak. Jangan mau kebel mau bapak ini, mau. Kebel. Kau dak tahu Cek Wan ini. Nah, kenalke dulu. Kami dari WO Magic ini. Oh. Sama aku kenal. Ah, iyo. Iyo. Tolong tahun ini kami nikah, ya. Oh, siap. Siap. Kelebihan WO kito, Kak, jelas, Kak. Kelebihan WO kami ni dengan budget yang murah tapi acaranya bisa mewah. Ah, gampang. Gampang, Cek, gampang. Serah ke kami, Cek. Yakin, ya? Yang penting DP di awal, kamu tinggal tunggu tanggal mainnya, kamu tinggal duduk manis. Jadi acara kamu. Kami lah ngendel sekitar 70.000 perkawinan, Cek, selama ini. Dan itu berhasil galo? Berhasil galo. Yang cerai sekitar 20.000. Muncrat. Ngape kau? Oke, deal. Tanda tangan siap, Kak. Keluarke, Kak. Nah, tanda tangan di sini. Ini. Bukan aku. Tanda jadi. Tanda jadi. DP, DP, iyo. DP, DP. Nah, transfer, ya. Yo. Yo. Nomor yang berapa? Oke, tapi jamin ya. Tahu. Jamin ya. Jamin. Yang megah. Megah ya. Harga murah, acara megah. Oke, deal, eh? Deal. Deal. Nah, deal. Deal. Oke, deal. Ya, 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 jangan lupa ya. Ya. Nah, itu. Pas. Jadi, jadi. Pas, pokoknyo murah meriah. Eh, kalau gitu kita beres-beres dulu. Ya, cepat. Hah? Ya. Dulu kami ke sana. Kau jangan ke sana, iya. Oke, ya, oke, ya. Ya. Kasus penipuan yang dilakukan oleh penyelenggara pernikahan atau wedding organizer kembali terkuak. Kasus ini siru di media sosial lantaran para pasangan calon pengantin banyak yang kesel dan sedih ketika WO tak kunjung mengirimi kebutuhan untuk akad dan resepsi pernikahan. Iolah salah sikok WO di Kota Depok yang sudem nipu sekitar 50-an calon pasangan penganten dengan kerugian total mencapai 2,5 miliar. Menurut keterangan polisi, yang punyo WO ini sudem jalanke bisnisnyo sejak tahun 2014 dengan tarif murah. Dan sejak tahun lalu, pemilik WO ini salah gunoke pengelolaan duit calon penganten yang sudem bayar tadi. Di mano pemilik WO beli aset kantor dan keperluan pribadi, bukan dari keuntungan, tapi dari duit milik klien yang dibayar untuk kepentingan resepsi. Idak itu bae, duit dari korban jugo digunoke pelaku untuk membeli tigo unit mobil. Terungkapnyo penipuan wedding organizer ini setelah salah sikok korban kecewa, di mano saat hari pernikahan, katik sikok pun persiapan yang dilakuke oleh WO bodong tadi. Nah, kepada calon pasangan penganten yang nak nikah dan make wedding organizer, harus teliti nian dan cari WO yang kompeten dan pengalaman. Jangan cuma tertarik karena ada promo murah dan diskon bae. Terus sikok lagi pesen aku. Percuma bae kamu siru nyari WO, tapi pasangannyo dak katik. Nah, itulah kau. Bodong, Cek. Hah? Kabur. Nah, pasangan Cek juga kabur. Nah, kan. Tidak, itu bodong balik. Eh, bodong balik, balik keluar bodong. Bodong, ya bodong, Kak. Belari bodong. Ini aku ni tadi kan mesen. Untuk kawinan aku. Nah, itu yang bodong tadi lagi. Weddingnyo maksudnyo. Nah, iyo, iyo. Cek dari mano? Kami dari Requeen Rumah Pengantin, dari wedding jugo. Makonyo jangan baseng-baseng nyari wedding, Kak. Iyo, eh. Kito lengkap, Kak. Di mano alamatnyo? Sukabangun 2. Oh. Heeh, datang be ke galeri kito kalau nak lihat-lihat. Kito lengkap, ado pelaminan, ado catering, fotografer, pelamminannyo untuk paketnyo sudah lengkap. Include. Organ, organ, organ. Organ ado jugo, Kak. Photo booth. Photo booth ado, aman. Pelaminan akad, kamar pengantin, sudah lengkap galo, Kak. Kontaknyo berapo? Biso ditelepon ke Aku ni nomor telepon dulu. Bentar, yuk. Berapo, yuk? 0853 88. Tunggu, tunggu, yuk. Bentar, yuk. Tunggu, gemeteran, gemeteran. Cantik ni gemeteran. Habis kena tipu, yuk. 08? 0823. 23. 88. 8, ya? 88. 8 ini tiga kali, ya? Iya. Hah? 3005. 30? 05. Ulang lagi. 0823 8888 3005. Namanya? Requeen Rumah Pengantin. Requeen Rumah. Rumah Pengantin. Itu ado namonyo, kan? Instagramnyo @requeen_rumahpengantin. Oke. Buka dari jam? Buka dari jam 8 sampai jam 8 malam kalau di galeri kito. Nah. Ado paket, paket? Banyak paketnyo. Diskon? Bisa, untuk diskon juga ado, promo-promo menarik lainnyo juga ado. Ini yang bagus. Ngapo idak ini kau tu ngomel itu? Ini yang bagus. Bos jual sawah dulu, kito DP sini. Jual sawah apo? Wong rumah aku ni belagi tadi tu. Iyo, kalau nyiapi pengantinnyo jugo dak pasangan? Oh, biso, biso. Nak jadi yang pengantin ceweknyo. Ado. Ado jugo. Cari ke. Oh. Payo. Iyo, iyo. Kami jual sawah dulu, eh. Iyo, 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 iyo. Makasih, Cek. Makasih, ya. Oh, ya Allah. Ado Cek ni untungnya. Ingat, Requeen. Hah? Rumah Requeen. Pengantin. Pokoknya